wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Blommen. Witst noch dat Bear Boeloe in skilderij krigen hie fan Wieke en dat der allegear blommen op stean? Bear Boeloe fûn it sa moai dat er it ophongen hie boppe syn bêd. Mar doe't er op bêd lei, waarden dy blommen samar ynienen hiel, hiel grut. Se groeiden gewoan de keamer yn. Samar, út it skilderij. Oh, oh, wat is dit no? Oh, oh, help! Oh, Gepke, doch no ek ris wat. Wêrom moat ik hjir altyd alles allinne dwaan? Oh! Rôp er lûd. Mar it hie neat holpen. Der komme noch hieltyd mear blommen by yn syn sliepkeammerke. Se lykje no as in soarte fan kleurige wolken troch de keamer te sweevjen. Hy giet fan 't bêd. Oh, oh, wat moat ik hjirmei? No, dy Wieke is ek in moaien. Der is altyd wat mei, no ja, wat frjemds mei har skilderijen. Miauw, goh. Ik fyn it oars wol wat hawwen, hear. Mompelt Janny. Blommige wolken. Miauw. Oh, miauw, en se rûke ek noch wol aardich leuk. Bûten stiet Wieke te skilderjen. En sjoch ris, alle kearen as se wer in blom ôf hat, fljocht er sa fan it papier ôf de loft yn. Sa, in in klodderke hjir, in klodderke dêr. Moai, sa, sa. It wurdt Bear Boeloe allegear fierstente folle. Help, help, hâld op blommen, hâld op blommen, oh, gean fuort, ik wol jimme net mear hawwe. Oh, Barbaar. Oh, oh, fuort, blommen. Wat in geraas hjir. En dat wylst it hjir sa blommich wurdt. Mar it helpt al, dat geraas. Ien foar ien ferdwine de blommen út de loft. En sjoch no ris. Hé, ho, ho, ho. Bear Boeloe leit wer op syn bêd. Hé? No, dat wie efkes in blommige dream. Oh, no, gelokkich bin ik no wer wekker. Krekt op 'e tiid. En foar aanst lekker sliepe.